Tere õhtust! Pühapäev, valimispäev on lähenemas ja ilmselt on üks selliseid viimaseid suuremaid ülesastumisi meie Haapsalu linnapea kandidaatide poolt see. Ja tänane teema on siis meri, võimalus ja kohustus. Minu nimi on Andres Uul ja siis püüan seda asja täna modereerida. Ja sissejuhatuseks ongi võib-olla esimene küsimus. Kõik saavad järjest vastata. Hakkame Merlest, võib-olla hakkame naiste rahvale kõigepealt. Et milline on sinu selle kõige viimane kogemus seoses merega, kui läheneme siin Haapsalu ümber, kui nüüd ujumine välja arvata? Aitäh, olen Merle Mäesalu ja kõige viimane kogemus on cirka aasta aega tagasi, kui ma tulin purjekas Lottega Haapsalu sadamasse. Nii et ise ei oma jahti, aga pisukene kokkupuude on olnud purjetamisega. Aitäh. Urmas. Viimane kogemus oli üleeile, kui vaatasin koos koeraga, kuidas promenadil kala püüti ja väga hästi püüti. Meri on kala täis. Aga olid kaldal, mitte merel? Aga merel olin viimati, käisin Vormsis. Aitäh, Peeter. Minu merel olemise kogemus on ka rohkem Iiuma praamis istumine kui... Aga olen isegi olnud osaline rannajoone muutmise projektides, nii et meenub film Mehed ei nuta, muudame rannajoont. Okei. Ja kas siin on keegi osalejate seas, kes lähemalt nagu nime ja inimest kokku ei vii? Minu ettekujutus oli küll see, et kõik need inimesed, kes on saalis, teavad väga täpselt, kes nende inimeste taga on. Et linnapea kandidaadid, ma usun, on tuttavad ja tutvustamist ei vaja. Või vajab kellelegi? Ei vaja, väga hea. Suurepärane. Nii oligi mõeldud. Aga võib-olla siis, kui sissejuhatus ja häälekõhatamine on tehtud, siis tegelikult esimese 5 minuti jooksul sissejuhatuseks ja soojenduseks veel. Ma palun, et iga üks räägiks, et millised on teie erakonna ja teie isiklikult kandidaadina, linnapea kandidaadina, peamiselt seisukohad Haapsalu kui merelinna arendamisel. Et alustame võib-olla nüüd vastupidi järjekorrast. Et võtame Peetri kõigepealt. Et valimisnimekirjas on erinevad elualade inimesi. Kui ma seda nimekirja siis tänase debati kontekstis vaatasin, seal otseselt mere ja merendusega kokkupuutuvad inimesi ei ole. Aga Haapsalu inimese jaoks, ma usun, iga inimese jaoks on meri väga oluline. Ja meie väga pikk rannajoon tingib juba ise seda, et meil on erinevad tüüpi seda randa, erinevad merekasutust ja noh, ujumas ja suplemas on igaüks käinud. Aga selline tuleviku nägemus või see, miks ma täna siin olen ja mida ma teile öelda tahan, on see, et kindlasti on Haapsalu jaoks meri üks selliseid olulisemaid komponente. Kui kunagi küsiti, et mis on meie tugevus, siis kirjutasin sinna lahtrisse, et absoluutne ja kõige suurem tugevus on meie meri. Ma arvan, et... Haapsalu unikaalsust väga paljust tuleneb merest ja kas seda merd on siiani hästi või halvasti kasutatud, alati saab paremini, aga ma arvan, et Haapsalu on ka päris hästi tuntud kui linn ikkagi mere ääres ja meie veesilm see väike viik. Oleme siin mõne aasta jooksul ikka mõelnud päris tõsiselt ka, kuidas seda kasutada. Siin on olnud mõned ideed ja kui see ka mere osa on, siis siin on... igasuguseid mõtteid jooksnud seinast seina kaablipargist ja lainelauaga sõitmise õppimisest ja veesuuskade peal ühest äärest teise niisuguses turvalises väikeses veekogus harjutamisest on võib-olla ka mõtekas isegi rääkida kui mere kasutamisest. Et Haapsalu linna jaoks on olnud see teema nagu suhteliselt lukus, kuna
kuna meie esimese tõsiselt arvestatava mereääre tüki saime alles sellel aastal linna omandusse. Siiamaani on kõik sadamate ja niisuguste sügavamate kohtadega piirnev maa eraomanduses ja mida siis eraomanikud on oma maatükkidega parasjagu teinud, on rohkem olnud küll nende valik ja soov. Linn on omalt poolt teinud nii palju, kui püüdnud siin siis meresüvenduse projekti esitada keskkonnainvesteeringute keskusele ja püüdsime seda põhjendada igasuguste loodushoidlike paremaks saamistega ja looduskaitseala niisuguse pääristamisega ja mereohutuse ja rannaohutusega, aga ilmselt siis keskkonnainvesteeringute keskuse jaoks paistis läbi liiga palju äri ja see asi jäi nagu pooleli. Et nende suundadega, mis on tehtud, arvan, tuleb jätkata. Ja tähtis on see, et Haapsalu lapsed, poisid, tüdrukud, just küsisin, kui palju poissi, kui palju tüdrukud peaaegu pooleks, et saaksid selle tunde kätte, mis tähendab merel käia ja merel olla. Ja selleks on meil purjespordi kool ja arvan, et selle kooli arendamine on üks olulisemaid prioriteete tulevikus linna jaoks ka. Aitäh. Enne kui edasi lähme, et 2 minutit on aega veel sellest esimesest 5 minutist, mis igal ühele antakse. Teie erakonna platformis nagu merest väga vähe räägitakse ettevõtlusest üldse, kommenteerid. Jah, me seda mere teemat otse ei ole kirjutanud platformi, aga selle see ei tähenda seda, et see kuidagi oleks vähem oluline või kuidagi tähelepanu alt kõrvale jäänud. Pigem on need teised teemad võib-olla täna need, millest rohkem räägitakse, et kuidagi need mereinimesed tunduvad, et saavad hästi ise hakkama ja võib-olla on see meie puudus, aga täna on meie platform selline nagu ta on. Okei, aitäh. Olmas suklis. Et mis nagu platformis on? Ei, see sama küsimus, et millised on sinu enda ja erakonna seisukohad mere teemal, kuidas näete Haapsalut merelinna arendamises? No, Peeter rääkis siin päris palju tarka juttu. Ja ma olen nüüd 4 aastat oleme koos Peetriga seda mereteemat siin arendanud. Ma täpselt juhutselt hästi mäletan 4 aasta tagusest kohtumist, kui me siin kohtusime, kui Ingrid Tanila oli nagu paremini ettevalmistanud, kuna oli selle teema sees ja meie tegutsemine nüüd selline 4 aasta jooksul on annud suhteliselt suured võimalused. On näiteks pürgermeiste Holm, mis nüüd Peeter ütles, et saime eelmine kuu saime munitsipaali maa, kus me plaanime munitsipaalsadamat koos purjelaevade ehitajatega. Võtta see. Jah. Siin on nüüd detail, planeering on peale tehtud ja eelmine kord, kui ma siin käisin, siis konkreetselt küsiti, mis Haapsalu slipis saab ja ma lubasin, et Haapsalu saab slipi. Kahjuks hindasin oma võimed üle, kuna arvasin, et seda slipi on võimalik täna teha ja arvasin, et seda on võimalik teha seal, kus Madibergi põlend laone vastas koerad käivad ujumas ja viiakse paatega vette. Aga siis selgus, et seal võid slipi teha, aga see laht seal väiks või suures viigis on suhteliselt kehv, aga see on nüüd suhteliselt reaalne. Ta väga hästi haakub järgmate europrojektide rahastamisskeemidega. Käisime Peetriga eelmine nädal siseministeeriumis, kus küsiti, mis on meie sellised prioriteedid ja seda me seal rääkisime. Sinna on küll praegu koondatud Morobelli sadama poolt süvendamisele poolt toodud muda, seal kus on pereelamut silt ja
arvata võib, kui me morupelliga saaksime kokkuleppele, siis võiks juba selle muda, mis on ära tahkenud, järgmine aasta laial lükata. Seal on, sinna on, ma tean väga hästi, et purje spordikool Absolu jahisadama või vana jahisadama tingimustes on järjest allenevas seisukohas. Täna ta vist hea sellest, et treeneritega on kitsas käes, on ka ruumidega kitsas käes, et vist Commodore Revit teile väga riietamisruumiga ei jäta isegi. Et sinna teoreetiliselt oleks võimalik ka purjespordikooli olmet päris hästi parandada. Seal oleks parkimisvõimalused. Natuke parem on, ta oleks nüüd seal pildi alla Holmi või pürgemeeste Holmi tagalähe. Vaata, seal on tagalähe äärne kasutus väljas olevas kaldaala. Võtame selle pärast. Ei, no, siis saab otsa, aga no, võtta välja. Jutt saab otsa, aga pilt on... Et kui me... No, mind see häirib, et ma ei suutnud ellu viia. Ei, ei, mine alla. Mine üles, veel üles. Võt, järgmine, võtta alla poole. See, ei, võt see. See on nüüd Morobelli sadama juures. Selle maa me saime just alles äsja, saime linnale. Ja teoreetiliselt siia oleks kõige odavam läheme paari aasta jooksul avalik slip ehitada. See, mis tähendab muidugi seda, et need putkad, kus kalurid, harrastuskalurid elavad, need tuleb maha lõhkuda. Ma arvan, et noh, tuleb teil pilt ette küll. See sinine on potentsiaalne slip ja siit edasi see punane väike ruud seal all on see kole maja, mille peaksime ka varsti ära lammutama. Ja see on üks selline võimalik ka mudasadama, kuna ka mudasadama asub Absolus kehvades tingimustes üks mudasadama perspektiivne paiknemine tulevikus. Siin on ka merede, oleme rääkinud sellest, et merevärav on kole. No merevärav on kole esiteks piirivalve sadamate juures on, et vanad kaid on koledad ja samuti kui sõidad sisse, siis seal on need putkad. Aga kuni midagi targemat teha ei ole, siis ega jõuga ka sellist kahtlast eraomandustki lõhkuma väga ei hakka. Siis merelinnaga haakub ka teema, et meie meri ja tagalaht on jätkuvalt madalamaks minema. Tõesti me seda Ingrid Taniile vaegset projekti, mis tagalahe süvendamiseks tehti ja linnmaks siis sealt vanas rahas 400 000 krooni. EAS-ilt saadi teine 400 000, seda taotlust me tegime. Projekti kogu maksumus sel ajal oli 540 000 €. See oleks ka lahendanud suurel määral selle Siilatsi või Grandholmi probleemi, et oleks saanud ära süvendada ka selle nõutava 20 meetrise laevakanali selle lainemurde taha. Siis on meie rannad on muidugi kehvas seisus mere poolt, kuna meri on madal. Seal ma ei oska küll selliseid targemaid mõtteid välja pakkuda. Pigem on ikkagi see, et me püüame merest väljas teha niivõrd mugava puhkeala, kui üldse võimalik. Tegemata eelmistest lubadustest on aurulaev. Aurulaeva ma julgen lubada, et ikkagi 2015. aastaks Haapsalu aurulaev sõidab. Peeter hakkas ka siin nogutama. Käisime, eelmine nädal käisime Veeteede ametis, pidasime nõu, kuna esimene hange, mille me aurulaeva tegemiseks tegime, läks nurja, kuna olime sisse pannud palju tingimus, mis andsid võimaluse vaidlustada ja see üks, kes nagu vist isegi oleks kvalifitseerunud, see tahtis 600 000 € saada, aga meie arvame, et see aurulaev maksab kuskil 100 000 € alla. Aga projekt läheb edasi ja varsti kuulutan välja uue hanke ja ma olen väga optimistlik.
siis merelinn on ka turismilinn, mis tähendab ka seda, et promenaad, mis on praegu tulnud kuni promenaadi hotellini, peaks tulema edasi, et jahisadamatest saaks tulla otse linna mööda mere äärt. See on reaalne. Ja siin jahiklubiga oleme nüüd nii palju vähemalt saanud teha, et suured regattid on jälle leidnud Haapsalu. Ja ise ma pean kõige suuremaks saavutuseks, mis ma selle 4 aasta jooksul olen teinud ja mida ma püüan jälgida, et see ikkagi nii oleks, on see, et isiklikult oma väikeste valgete kätega tõssin ära selle värava selles aias, mis oli 2 sadama vahel ja viisin oma vahel kokku selle sadama kapteni Rohtla ja teise sadama kapteni Kivi. Valdo Kivi, jah. Vabanda Valdo, et me nimi meeldid. See on minu eest oli väga suur saavutus selleks, et 2 jahisadama kaptenit minu tunnistajid siin õlle, ei tära siin ühe pudeli õlut, seal ühe pudeli õlut ja tunnistajid, seda nad pole teinud 4 aastat. Ma see ei ole normaalne. Aga aitäh ja siis edasi sõna Merlele. Tule hea. Aitäh. No meie programmis on päris põhjalikult mereteema käsitletud ja kui me oma programmi arutasime, siis me alguses leidsime, et me võib-olla keskendumegi ainult mereteemale, et Haapsalu kui merelinn ja peab uuesti saama tuntuks ja hea maine merelinnana. Aga siis me ikkagi lisasime sinna ka turismiteema ja kuna meie meeskonnas on siis ka otseselt need inimesi, kes tegelevad merendusega, puulaevaehitusega, siis meil on siin päris üksikasjalik programm, alates suurematest, kuni lõpetades nende väikeste asjadeni, mida saaks nüüd ja kohe juba täna ära teha. Ja kui suurest perspektiivist ja plaanist rääkida, siis kõigepealt peab möönma, et Haapsalul ei ole täna enam väga head kahjuks seda merelinna mainet just erinevatel põhjustel, kas need on siis erinevad mingid tülid või mingisugused tegemata jätmised, Ja selles mõttes on suur plaan, et kui siin on öeldud, et on 2 sadama kaptenit kokku toodud, siis meie plaan ja mõte on, et kogu seda tagalahte näiteks tuleks käsitleda palju laiemalt ja kokku ühe laua taha tuua nii sadamate omanikud kui linnavalitsus, kui lõpetades keskkonnaametini välja ja põhjuseks on see, et nüüd värske uudis, mis ka meedias kõlas, on, et tagalaht on sattunud oma olukorra staatusest halvast väga halba. Nii et ka riigil, ehk keskkonnaministeeriumil on see probleem, et need on nüüd siis keemiliste uuringute tulemusena välja selgitatud, et tagalaht on vajab veel lisauuringuid, mis on põhjustanud sellise kehva seisu, aga kui näiteks tehakse veel lisauuringuid ja selgitatakse välja, et keskkonnainvesteeringute keskusel või keskkonnaametil on ka probleem, nii nagu meil Haapsalu linnal on probleem, et see tagalaht ei ole avalikkuses kasutuses niivõrd, kui ta võiks ja peaks olema, siis siin on need koostöökohad. Et selge see, et süvendamise teema, milles siin enne juttu on olnud, et Ingrid Danilova ajal tehti selline projekt, need on väga suured investeeringud ja tõenäoliselt ka keskkonnainvesteeringute keskus just tolle pärast ei rahuldanud seda taotlust, et need on ülisuured mahud. Ja kui rääkida siis, mis ja kuidas me vaatame tervikuna, siis linn peab olema see instantsi asutus, kes kutsub kokku kõik need osapooled ja kogu seda rannaala ja tagalahti ja rannapromenaadi tuleb väga pikas perspektiivis nagu käsitleda. Et kõige tähtsam on püstitada eesmärk. Mis jah, juba väiksed sammud on astutud, on siis pürgermeistri Holmile maa saamine munitsipaalomandusse ja lisaks puulaeva ehitusele ja purjespordikoolile siis avatakse see ala siis avalikkusele ja lisaks erinevad kontsertid, koolitused võiksid seal aset leidma hakata.
Mis puudutab purjespordikooli, siis see on jällegi teema, mis kahjuks ei ole meile plusspunkte toonud, kuna Haapsalu ei ole siin oma väga suurt potentsiaali ja geograafilist asupaika ära kasutanud ja mis puudutab purjespordikooli saatust või tegevust, siis kindlasti on see meie üks prioriteet. Üks väike asi, mis on Haapsalul olemata tegelikult, on hea ujumiskoht. Me oleme merelinn, aga meil puudub hea ja väärikas ujumiskoht. Et siin on väga erinevaid variante, kuidas ja kuhu see teha, aga see kindlasti on üks asi, millega peab tegelema ja mõtlema, kus kohta see tuleks, milliste variantidega, milliste tehniliste lahendustega. Väiksed asjad, mida saaks jällegi ära teha tagalahel, et kui me teame, et tagalaht on alates 0,2 kuni natukene peale meetrit sügav, siis avada see madala süvisega paatidele ja märgistada ära need veeteed ja matkarajad. Ja ma tean, et täna on juba väikseid algatusi siin õpilasfirmade ja puulaevaselts Viikoni vahel, kuidas järgmisel suvel siis saaks teha giidi teenust ja giidimist tagalahel, kuni siis Saunja laheni välja. Jällegi üks potentsiaal, mida me täna ei ole väga hästi ära kasutanud, on talvespordialad. Ehk siis erinevad jääga või jääteega seotud tegevused, et need on üksed väiksed algatused, kus kodanike ühenduste ettepanekuid ja nende tegevust ja potentsiaali saaks ära kasutada. Praegu on ju teada, et on probleem erinevate libedasõitude ja kiirendusvõistlustega talvisel ajal, et nendele tuleb leida ka lahendus. Samamoodi siis on võimalik kas talispordi alade või siis ka uisutamise, talisuplemise, tünni saunad, kõik niisugused väiksed asjad, nendega peab ja saab edasi minna. Ühe asja tahan siiski veel lisada, et kui me räägime siin, et meil on oluline Haapsalu kui merelinn, siis näiteks ka see sama väga palju kiitust saanud liuväli, mida inimesed omal algatusel siin tegid, korrastasid ja võimaldasid, et inimesed ja lapsed ja noored ja täiskasvanud saaksid uisutada, siis paraku on juhtunud niimoodi, et need algatused ei ole linna poolt vääriliselt siis toetust saanud, kuigi on olemas eelarve rida, aga otseseid kulutusi ei ole nendele inimestele hüvitatud, nii et nende lubadustega siis peab olema ka ettevaatlik. Aitäh! Aitäh! No, Urmas ja kui linnapea kulm läks selle peale kortsu, et ma võib-olla kui siis selle peale repliigiks hästi lühidelt, aga tegelikult ongi küsimus järgmine Reformierakonnale ja siis sinule, et olete kaua võimul olnud nüüd ja spordi hoonestust hästi arendud oli sellest, sest spordikompleksid on heal järel, aga merevärav on jäänud vaeslapse ossa. Valimislubadustes kirjutate, et jätkame Haapsalu merevärava korrastamist ja rajame avaliku sadama, et mis see merevärav täpsemalt on, kuidas te näete seda mereväravat tervikuna, et mitte ainult see bürgermeistri holm, et mis see merevärav peaks olema? No, merevärav ongi bürgermeistri holm ja ta on, noh, eelmine kord ma rääksin, oli ka Lääne elus oli lugu, kus üks lubadus oli see, et pääsin kivi aval selle Krimiolmi koledikku minema. No, kahjuks päris palju energiat pani sinna, aga käesoleval hetkel seadused ei võimalda. Ja kui mingil hetkel tulid ka varemete koristamise meetmed, et oli võimalik taodelda varemete koristamiseks raha, nagu Kiltsi lennuväli sai, siis need omanikud, rakveremehed, kes seal on, no, need pesid seal praegu rohkem laevaga Vahemeres. Neil huvi puudub. Ja jõuga ei saanud. Teine asi on see, et täna tõesti võttis aega, mis võttis päris palju, kui see Lauri Luik siin on
teeb seal oma tööd, tagasihoidlikku tööd Riigikogus ja valitsuses. Ma arvan, et Lauri käsi oli ka päris tugevalt seal sees, et me ikkagi selle pürgermeister Olmi maad tagasi saime. Päris mitmed ministrid tuli järjelalt ette võtta, kuna väga ei usutud, et me ei mingi täri seal jälle tegema ei hakka. Aga täna oleme sammukes edasi läinud, meil on detailplaneering ja meil on maa. Ja meil on idee, mis on vääriline Euroopa raha saamiseks. Teiseks, merevärav vahetasime tõesti ainult ära selle sildi, mis oli kole. Seal piirikate sadama peal. See läks nüüd nagu adekvaatsemaks. Nagu ma ütlesin, et me võime hakata siin ka neid putkase ära koristama, kui sisse sõidad, aga see ei ole variant. Merevärav on natuke paremaks läinud, see on küll moropellimeeste töö, aga on tehtud ikkagi 300. Ja ma arvan, et me oleme selle 4 aastaga, kus 2 aastat oli tõsine masu linnas ja Eestis, oleme suutnud valmistada ette järgmise 4 aasta väga suure tööpõlv. Okei, aitäh. Järgmine küsimus Peeter Wikmanile. Et mainisid, et purjespordiile ja noortele tahaks rohkem panustada ja Urmas jõudis öelda ka nii nagu IRL-gi, eks ole, Urmas jõudis öelda, et see purjespordikool on viletses seisus pole ruume, mida sina näeksid, mida siis konkreetselt peaks tegema praegu, et see purjespordikool oleks paremas seisus? Kunagi selles majas oli Läänekaluri soolaladu. Ja siis hakkas Läänekalur ehitama siia või laskma poistel siis nii-öelda purjetamisega tegeleda. Sellest sai mõnede minu sõprade meelispaik siin, sai käe külge panna ise oma lauda lihvida ja mida nad kõik siin tegid. Ja Marko, kes täna ka seal laua ääres istub, istusime temaga enne koos ja rääkisime päris pikalt sellest vanadest aegadest ja nüüdsetest aegadest. Ja omal ajal otsustati lahutada purjespordikool ja jahtklubi, kuna nende eesmärgid ei olnud väga selgelt ühesed ja samad, ühed ja samad. Ja ilmselt ka tollel hetkel oli visioon sellest koolist midagi muud kui see, mis täna sellest saanud on. Ja ma usun, et Haapsalus on väga palju rohkem lapsi, kes võib-olla tahaks minna merele ja proovida, kuidas see paadiga sõitmine käib ja kuidas selle purjega tuult ikka kinni püüda. Ja päris palju on tegelikult täna olemas neid võimalusi ja sellised esimesed sõidud ei vajagi väga korralikku uut jahti ja väga viimase peal varustust ja niisuguse tipsõitja ühe hooaja ära sõitnud varustus on selleks täiesti sobiv ja väga hea. Ja nagu iga kool hakkab ikka õpetajast pihta, täna on tublid inimesed seda vedanud, Priit seal eesotsas ja teised ka. Ja täna on ilmselt ikkagi küsimus, et kes seda kooli teeb, kes seda veab, kui palju on tal garanteeritud seda tasu mingi töö eest või näiteks kas see küsimus, et kui palju linn tahab panustada ja ilmselt oleks kooli jaoks oluline see, et linn panustab vähemalt ühe õpetaja palga aasta jooksul või aasta palga aasta mahus ette juba teadaolevas summas. Kas sa täpsustaksid aasta, vabandust, kas sa täpsustaksid aasta palgana, mida sa silmas pead siis? Ei, no, linna eelarvesse tekib see rida, kus on kirjas, et purjespordikooli õpetaja palk. No, ja seal on rida olemas. Ja normaalne. Ja no, või see on jätkuvalt siis seal, ütleme nii, see on vajalik kooli jaoks. Ja siis on muidugi infrastruktuur ja see teadmine, et see ei sõltu kellegi meelevalast või suvast, et selline linnamaal toimiv kool on ilmselt oluliselt turvalisemas olukorras ja keskkonnas kui noh, mõne ärimehe armust elav kool, et võib-olla ongi 2 asja, et õpetajad
ja vahendid, siis on kool ka olemas ja siis tulevad ka lapsed. Ja küllab see teine suund siis on see, et kui üks selline tase võiks olla see, et iga laps, kes tahab, saab mere peale, siis seal tekib ka see grupp, kes ilmselt hakkab võistlustel käima ja saavutab ka tulemusi, mis teevad au nii neile endile õpetajale kui linnale. Enne kui ma annan sõna Merlele järgmisele küsimusele vastamiseks, annan kõigile teada, et pärast Merle vastamist on publikul võimalik esitada oma küsimus. Et pange siis oma küsimus valmis. Tulen teie juurde mikrofoniga. Aga nüüd tundus, et Merle saad kommenteerida seda, et võib-olla siis lühidalt kommenteerid. Aga küsimus on see, et kuna sa ütlesid, et teie olete, teie erakond on rohkem merele keskendunud, no siis ilmselt olete mõelnud ka mitte ainult purjetajate peale, vaid ka teistele merel liikujatele. Siin käivad ju on ka jakimatkad ja korraldajad, on lohesurfarid. Ja mu küsimus sellest ongi, et lohesurfarid on kahel rannal, toimetavad siin. Kuidas näed lohesurfaritele paremate tingimuste loomist Haapsalu rannal? Lohesurfarid ise minu eile tehtud kiire uuringu peale ütlevad, et Haapsalu on üks Eesti kõige parem lohesurfirand, kuna siin on madal, soe vesi ja suhteliselt turvaline sõita. Nii et teatud muudatustega saaksin seda nii-öelda lohesurfi paradiisi arendada. Nii et küsimus siis kõigepealt siis kommentaar ja siis, et kuidas seda lohesurfi siis arendada. Aitäh. Minu kommentaar puudutab purjespordi kooli ja noori purjetajaid. Et me oleme oma keskis mõelnud, et peame mõtlemagi suurelt ja vaatame hästi pikalt ette. Et miks mitte püstitadagi selline eesmärk, et Haapsalus peab sirguma üks olümpiavõitja purjespordi alal. Kas see ei ole vahva eesmärk? Ja tegutsedagi selle nimel iga päev pisike samm edaspidi ja sinna poole. Sellepärast, et nagu ma enne ütlesin, me peame ära kasutama need eeldused, mis meil on. Kui siin pärast poole tuleb juttu lohesurfist, siis täpselt samamoodi kui nemad ütlevad, et meil on täna väga head looduslikud eeldused selleks, et seda spordiala siin edasi arendada, siis tulebki sellega tegeleda. Mitte laotada siis raha vaibana ühtlaselt põllule laiali, et purjesport on kindlasti meie meeskonna arvates üks prioriteetne suund Haapsalus ja miks ei ole see täna prioriteet, ma ei oska seda öelda, järelikult on teistel koalitsioonierakondadel prioriteedid kuskil mujal, aga see on meie, kui see on meie võimuses, siis ainult jaksu jõudu, sellepärast, et see, meil on täna olemas inimesed, meil on täna veel olemas need treenerid, pädevad treenerid vist. Ja ka noored inimesed, kes juba täna on saavutanud teatud tulemusi, nii et siin on ainult sellega edasi tegeleda. Ja sinu küsimus, Andres, et kuidas me näeme lohesurfarite või teiste spordialade, mis on merega seotud arendamist, siis näeme küll, et kõik oleneb nüüd investeeringute mahtudest ja nende vajadustest, nii et meie tugi on olemas ja samamoodi, mis puudutab rannaalasid üldse, rannaaladel erinevate spordialadega tegelemist, et see on kindlasti üks prioriteet, sest Haapsalu peab saama uuesti merelinnaks. Aitäh. Ja nüüd siis jõuame küsimuste juurde, kas on vahepeal tekkinud küsimus? Ole hea. Priit Rüütel, siis Haapsalu purjespordikool. Kuna sellest on nii palju juttu olnud. Peetrile kõigepealt, et sa oled rääkinud siin purjespordikooli seisu parandamisest, et mind nüüd huvitabki, et mis seisus see purjespordikool on. Et mind huvitab just selles mõttes, et ma tahaks aru saada, palju te teate ja paljud, või milline, palju te näete üldse sellest asjast. Mm-hmm. Ja pärast ma võin kommenteerida, kui on vaja. No kindlasti ei tea ma nii palju, kui Priit sellest teab, sest tema on selle ihu, ing ja vaim, võiks nii öelda. Aga mingil hetkel ma usun, et kool on tulnud ennast suhteliselt üksinda oma muredega ja täna on, ma ei tea, mis me siin teame, me vist kõik teame sama, et koolis on
on 15 või 16 või 19 õpilast ja pooled on täna tüdrukud, teevad oma sõitusi. Kool on oma vahenditega või inimesed on oma vahenditega hankinud kaadri, et seda treeneritööd teha ja linn on ostnud mõne paadi 6 või 7 aastat tagasi, mis tänaseks on veel ilmselt algajale võib-olla kasutatavad, aga olulisel määral on kasutatav, ütleme nii. Ja mingil määral linna eelarvest siis ka finanseeritud, aga vajadused, et ja siis muidugi meid kurvastas see uudis siin suvel, kui ma usun, et see päris kuulujut ei olnud, et Priit on läinud Pärnusse ja ei tea, mis seda siis saab. Ja siis on ju täiesti arusaadav, et inimesed tahavad elus edasi liikuda ja siis käisid siin peast igasugused lahendused läbi. Ja õnneks ikkagi on nii, et ka siin Haapsalus leidub inimesi, kes on nõus võtma aega ja panustama energiat selleks, et lapsi vee peale viia ja Priit on seda jätkuvalt tegemas ja ma saan aru, et Marko võib-olla oma eluplaane sätib siia poole, nii et ja Ingar istub seal, kes kunagi on seda tööd teinud, nii et see kaader on olemas, nagu siin just sai öeldud, aga see, mida te tegelikult vajate, on ju rohkem teil teada ja täna, kui me oleme sellest planeeringust rääkinud, siis see on nii värske teema, et nagu Urmas siin ütles, et alles 6 aega tagasi me saime selle uudise. Detailplaneeringu koostamise juures oli siin küll aktiivsem pool kaasas Viikan oma puulaevade ja oma soovidega, aga arvestatud sai ka sellega, et linna avalik huvi oleks seal esindatud selles planeeringus ja koolile on seal kindlasti koht ja samuti ka sellele slipile, mida Urmas mainis, nii et ka need inimesed, kes oma väikest laeva kodus hoiavad, saaksid ka merele, nii et ma arvan, et ma ei taha öelda seda, et ma nüüd tean koolikohta kõike, aga ma usun, et sellel koolil on palju tulevikku ja tahaks omalt poolt sellele kaasa aidata, et see tulevik oleks hea. Hea meel, et tegelikult kuulaks teist arvamust. Jah, palun. Urjaspordi koolist. Ma ei tea, mille pärast te läksite selle... Vist oli kunagi purjespordi kool või spordikooli osa. Oli vist nii või? Ma ei tea, mille pärast te läksite 2007. aastal vist. Oma ette. Kuna ma olin siis teises purjespordikeskuses topil. Aga ma tean seda, et Haapsalu linna toetus sellest ajast, kui te olete sinna läinud, on jäänud samasuguseks. See on ühe inimese palk. Ta on suur või väike, aga see nii ta on. Ja mis on võrdeline natuke suurem isegi, kui saab Otsassooni grupp Tallinna linnalt. Tallinna linnalt Otsassooni grupp saab 7000 eurot. 86 last. Haapsalus 16, pooled ridalast vist on nii. Pärnu linn ei toeta oma purjetamisõpetust üldse. Täiesti eraettevõtluse baasil pidi olema. Kuressaares on 80 last ja spordikooli all ja töötavad, ma ei tea, kas teie õppekava on ehises või ole. Noh, vahet pole. Igates Pärnu või Kuressaare maksab 2,6 inimese töötasu. Kuhu ma jõuda tahan? Ma tahan jõuda see, et võibolla ja kindlasti me oleme teid vähe toetanud, aga see, ma arvan, see kontakt on olnud nõrk, on ka vastupidi. No näiteks Indrek vanem inimene, kes esindab seda jahtklubi nagu vanemat, temaga me suhtisime päris palju ja ma arvan, et linna teene ei olnud üldse või linnavalitsu suhtumine selles, et Muhula Väinare Katt on nüüd 2 aastat Haapsalu linnas olnud, oli väga suur pluss, et nad tulid siia. Nii et natuke tunnen süüd, et ei ole nagu teiega või selle purjespordi laste osa pealt natuke ei ole nagu probleemi süvenenud,
aga samas jälle ka selle teie kogukonna tugi on vist ka natuke väike olnud. Noh, nii ja naa. Kui peate vajalikuks, võime kaaluda seda, et munitsipaliseerime purjespordikooli jälle ära ja linn hakkab vastutama. Hakkab otsima treenereid, otsime kontakti eraettevõtjatega, nagu Kuressaare eraettevõtjad maksavad nendele treeneritele lisatasu. Aitäh, Merle. Purjespordikool, nagu ma ütlesin, on meie arvates ja üldse purjetamise teema Haapsalu kui merelinna jaoks on äärmiselt oluline ja sellepärast on see prioriteet nagu vaja ka kuidagi tegudega kuidagi katta. Ja summa, millega linn täna siis toetab purjespordikooli, on 7770 eurot. Et kui ühelt poolt on siin võrreldud teiste purjespordikoolide õpilaste arvu ja meie oma õpilaste arvu, siis vaadake, tulemusi tuleb ju ka vaadata, et kui tulemuslik see on. Mina tean sellest koolist ühte teist otsapidi just tolle poolest, et meie lapsed käivad ühes klassis ja lapsevanemad omavahel suhtlevad ja peab ütlema, et lapsevanemal konkreetselt, kelle laps käib purjespordi koolis, on täna päris suur koormus, nii finantsiline kui ajaline, aga nad on, ma arvan siis, et väga paljud nendest, kas nüüd just kõik, sest kõikide lastevanematega ma ei ole rääkinud, aga nad on väga kuidas ma nüüd olen tänulikud eelkõige, et nende lastel on just niisugune treener, just niisuguse individuaalse lähenemisega ja tulemused räägivad ju ise enda eest. Aitäh. Aitäh. Veel küsimusi? Ja, ja. Aga Priit pidi juurde. Mul isiklik huvi. Et Merle, et sa lubasid, et olümpiavõitja tuleb Haapsalust. Et palju sa reaalselt raha siis panustad aastas? Et olümpiavõitjaks saada. Sa mõtled isiklikult, palju ma panustan. Ei, kui sa linna peaks saada, et palju linna järvelest raha annad? No vaata, see tähendabki seda, et mul on hea meel kuulda, et täna praegu Vistu koalitsioon teeb ettepaneku purjespordikooli esindajatele astuda läbirääkimistesse. Ja need on niisugused tehnilised küsimused. Kõige tähtsam on seada prioriteet, eesmärk ja tehnilistes küsimuses, kas see kool on munitsipaal või kas see kool on era või mis iganes alustel. Vot sellest siis tulebki juba rääkida kindlasti rohkem kui 7770 eurot aastas, sest sellest see on ebapiisav. Ma ei ütle sulle täna summat. Lauri, see on tehniline küsimus. Sellepärast, et kui seda tuleb arutada inimestega, kes täna sisuga tegelevad. Aitäh, kui ei vastanud, siis nii panegi kirja. Ei vastanud konkreetselt. Kas on veel küsimusi? Kas ma tohin? Jah, palun. Tähendab, noh, täna me oleme siin purjetajate juures ja ausalt, mina tahan ka, et Haapsalust tuleks olümpiavõitja. Homme kutsuvad meid debattile vehklejad. Just. Tahan ka, et tuleks olümpiavõitja. Spordi Haapsalu linn on ühiskondliku kokkuleppe najal, ma ei tea, kas see on nüüd õige või ei ole, aga see on aastaid nüüd olnud. Spordikoolis Haapsalu linn kindlustab täna on vehklemine, on korvpall, on laskmine, maadlus, jalgpall, midagi veel võib-olla. Me toetame, 80 õpilas peaks õppima tennisekoolis. Tahan õudselt, et tuleks Grand Slami võitja. No see eeldab, kui me paneme nüüd kogu papi purjetamise alla, olen sellega nõus, aga see eeldab ühiskondliku kokkulepet. Kahjuks. Ja me täna ikkagi veel tegutseme piiratud ressursside ja tingimustes. Ja teie ees ma julgen lubada dialoogi, kas nüüd Priiduga, Indrekuga või kes te siin kõik olete, et 4 aastat oleme nüüd siin olnud, paistab, et hästi ei ole nagu toimima saanud, kuna sellist noh, hüpet nagu oli olnud, on sama tase, mis oli siin 4 aastat tagasi ja ega sama palju lapsi käib ka praegu nüüd, eks? Võibolla rohkem vähem, ma ei tea. Umbes nii ta on, eks? Et elame valimised üle ja
ja paneme uued suunad paika, aga kahjuks sellist kokkusaamist meil enne ei olnud. Indrekuga oli, on Muhu Väina regatt on siin, meie regattid toimuvad. Absoluut merelinn muuseas, nii et mainet ei maksa nagu taastama hakata. Kui Urmas võttis julguse repliigiks, siis ma võtan ka. Ja julgen öelda nii, et kui Lauri küsis, kui palju on vaja selleks raha, et olümpia võitja tekiks, siis see varustus, millega olümpiale minna või millega treenida olümpiale minekuks, maksab kaugelt rohkem, kui meie linna eelarves üldse võimalusi on. Ja ma arvan, et kui sellise tippsporti liikuda, siis see aastane raha on kas 150, 170, 200 000 raha eurot, ma mõtlen, siis võiks hakata rääkima kellegi tippsporti liigutamisest olümpial, nii et see absoluut linna ei saa toota vist olümpia võiteid niivisi. Ja. Pigem ma räägiks või seletaks juurde. Otepää, seal pole merd, aga mäed on. Kas Otepää linn on maksnud olümpiavõitjad ise kinni? Ei ole. Seda aga Haapsalul on merd, seda tuleb. Tahtsin öelda seda, et Haapsalu linn ei saa olümpiavõitjad kinni maksta. Alar, Haapsalu linn saab kindlustada selle, et meie lapsed saavad purjetamise alghariduse ja siis, kui nad on saanud oma taseme, siis korjab neid igalul ära kas Tallinn või halvemal juhul Pärnu. Ei, seda me täna räägimegi, et me tahame, et meie lapsed saaksid võimaluse purjetada ja Haapsalu linn oma võimaluste piires püüab teile teha sellise taseme, et seda saaks teha. Täna tuleb välja, et see tase on samal tasemel Tallinna mingi purjespordi grupiga, natuke väiksem, oluliselt väiksem kui Kuressaares, kus on kogu asja munitsipaali käes, toimub munitsipaali juhtimisel all. Kui me tahame seda, siis me võime, ma arvan, et Haapsalu linn on võimelise tagasi võtma selle purjespordi kooli enda spordikooli alla. Aga siis juhib seda ka... siis on teised mängureeglid. Ja, aga samas Kuressaares on kogukond, haitab oma vahenditega purjetamise algõpet kaasa. Haapsalus seda täna on, aga järelikult võiks olla rohkem. Ja koos ma arvan, et me saame päris hea tulemuse. Ja publiku seast viimane küsimus sel teemal. Ja pärast kui tuleb küsimusi, võimalusi veel muidugi, aga teeme. Aitäh. Urmas, tähendab kommentaariks nüüd... Sa ütlesid, et Pärnu üldse ei toeta Pärnu linn. Tegelikult on purjetamistreenerid Pärnu spordikooli palgal seal. Ehk siis samamoodi nagu Haapsalus teiste klubide treenerid. See on kummaline skeem tegelikult, miks ma ka kunagi eraldi purjespordikooli Markoga tegin. Lihtsalt see on seoses seaduste asjadega, see on skeemitamine lihtsalt. Treener on spordikooli palgal, aga klubi toetab transporti asju, eks ole. Et samamoodi. Tegelikult mul on veel lisaks selle olümpiaga. Ja nüüd läheb valdade juurde see teema. Et Haapsalu linn ja Ridala ei soovinud ühineda ülejäänutega. Minul on sellest kahju. Sest me oleks kaks suurepärast sadamat saanud ühte omavalitsusse, Tirhami ja Rohukila. Olümpia võitjate ettevalmistuse koha pealt on Tirhami suurepärane koht treeninguks. Ja Haapsalu merelinna selle lahe peal, see ei ole piisav. Nii palju selleks. Aitäh. Aga nüüd siis on ekraanil meil kaart Haapsalu sellist kujuga. Ja nüüd kui rääkisime üsna palju sellest, et kuidas mere poolt vaadata ja mere peal vaadata, siis et kui nüüd maa poolt jälle mere poole vaadata, siis mis peaks selleks ära tegema, et meie ühendused mere äärega oleks nüüd paremad, kuidas seda mere äärt arendada, kuidas inimeste liikumist paremaks teha selle mere ääres. Ja alustame Merlest võib-olla.
kuidas teha? Selleks peab kõigepealt plaan olema. Et tegelikult on ka olemas ju plaan, et kogu holmid peaksid olema avalikusele ligipääsetavad ja kasutuses. Aga see on nüüd investeeringute küsimus, et kõik oleneb siis vahenditest ja Euroopa Liidu programmidest. Täna on paraku teada, mis turismi programmi puudutab või turismimeetmeid, siis seal niisugusteks infraobjektideks ei ole väga palju raha ja kui puudutab, mis puudutab väikesadamate finantsplaani merenduspoliitikal, siis jällegi seal on välja käidud selline number nagu 5 miljonit eurot kõigest ja selle eesmärk on siis tekitada väikesadamatest võrgustik üle Eesti 30 meremiili kaugusel olevad sadamad peaksid moodustama võrgustik, mis isenesest on arusaadavalt hirm väike number, nii et täna on tegelikult küsimus rannikuala avamisest avalikusele, lihtsalt see on raha küsimus. Sa ei taha midagi täpsust. Aitäh. Urmas. Krimi hoid, eramaa. Krimi hoid, eramaa detailplaneering peal on suhteliselt selline naljaks detailplaneering. Tükk aega menetleid. Algustajati teha kõrgehooned, nüüd on kuni 3-korruselised hooned. Aga eraomanduses ja omanik ei lase kedagi sisse, kuna see on tema eraomand on kinnitanud või kinnistanud selle krundi betoon blokkidega. Mitte midagi teha ei saa, kuna on piiranud oma eravalduse, kui sisse lähed, ei oled ise süüdi. On minu teada müügis. 2 aastat tagasi tahtis, kui oli krooni aeg, tahtis saada 23 miljonit krooni. Bürgermeister Holm, see munitsipaal sadam saanud munitsipaalmaaks suhteliselt reaalne, et see puusadam siia tuleb koostöös ka Alariga, on läheb alla mitte turismimeetme alla, vaid läheb natuke laiemate meetmete alla, inframeetme alla ja seda peaks järgneval perioodil Haapsalu linn ja Läänemaa saama kuskil 10 miljonit eurot. See on selline reaalne summa, mis jagatakse maakonna peale ära. Ise ma arvan, et see läheb maksma kuskil 1,5-2 miljonit, selline lihtne sadam. Detailplaan on peal ka see slipiala. Siin on nüüd, kus see maavanem seal on. Maavanem on seal, see on maavanem otsustada. Pöördume kohe tema poole ja... Ei, see on juba munitsipaalselt. Maavanema poole pöördume nüüd siit, kui minna edasi sinna Rannarootsi muuseumi juurde. Seal on detailplaan on peal, on kinnitatud. On maavanemalt vaja lihtsalt luba, et antakse see mereärne maa, mida on vaja ka täita. Linna oma, mis suhteliselt reaalne 4 aasta jooksul ära teha, kuna on tunduvalt väiksem pind, kui oli see kogu promenaad, mis läks maksma 35 miljonit krooni umbes. Noh, arvata võib, et isegi alla miljoniga tuleks saaks korda. Ja siis on nüüd, ma arvan, et sellega põhimõtteliselt linna võimalused piirduvadki. On Paraleppa rannaala. Lugesin kuskil, et siia on võimalik seda liiva, siin on madal liiva põhi ülesse poole on seda rannala võimalik teha, aga ma kardan, et te kõik olete need ohustega nii kursis, et sa võid siia kaevata või süvendada, kevadeks on kogu asi on jälle õhku või merre aitunud. Mis on veel merearadesse puutub, on oleme esitanud taotlus, on väikse viigi ümber, koos kalda kindlustusega tuleb kergliiklustee, on järgneval europrojektide puhul on see meede olemas ja samuti see kergliiklustee võiks tulla mööda promenaadi Aafrika rannast Uuemõisa. Siis on tagataskus on meil see 500
€1000 kaks aastat tagasi maksnud tagalahe süvendamise projekt, aga noh, kas ta nüüd on õige projekt, kuna siin on mingi saare tegemine, pigem kogu see jama, see kinnikasvamine on just selle noh, linnamäe poolne probleem, aga järgmine aasta püüame tuua ühe võsa, mitte võsalõike, vetikate lõike ja vaatame, kas nende vetikate lõikemisega on võimalik parendada kuursali tagust seda heaolu. Eks praegult on kuskil suve keskel on juba on see ikkagi väga-väga kole. Aitäh. Ma väike, et tavalt pidi aitama. Proovime. Väga kallis ei ole. Ja Peeter, et kui tahad midagi lisada sellele, siis lisapalun ja küsimus, et lisaks sellele, mida Urmas ütles, on tegelikult vajalik, kui see aurulaev tuleb, millest juttu oli, on vaja eda kuidagi liikuma panna, mitte ainult selle kuursaali juurde mõeldud kai äärde, vaid ka, et ta sõidaks kuskile kaugemale, et mida, millised kohad on need, kuhu sina näed, et ta sõidaks ja mis peaks seal tegema, et siis saaks silduda. Et nüüd on mul kaks küsimust vastamiseks. Esimene oli natukene sellele lisaks, mida Urmas ütles, ütleksin kõike sama. Aga Merle, sa siin ütlesid, et on vaja plaanida. Õnneks on kõik plaanid olemas, kuni eelprojekti tasemeni. Vasikolmi rand on meil ilusti projekteeritud ja on oli lausa kaalukeele peal nii, et kas hakata ehitama Vasikolmi või promenaadi. Ja kuna promenaadi rinnatis vajus ära, siis läks projekt sinna ja raha ka, nii et Vasikolm oli selleks hetkeks täiesti korralikult projekteeritud ja ainuke etap siis sellest Vasikolmi ja Kastinna projektist, mis on ellu viidud ja ehitatud välja vastavalt projektile, on teinud Veljo Madiberg oma maja taga. Et ülejäänud linnaraha siis sinna esialgu rohkem kui projekt pandud ei ole. Ja täiesti korralikult on ka projekteeritud viigi ümbrus, nii et Urmas juba ütles, et kergliiklustee on üks osa sellest projektist. Kui see saab raha, siis saab selle projektiga alustada, aga viigi ümbrus on korralikult projekteeritud. Ja tegelikuses on olnud juttu palju juba ammustest aegadest ja aastatest siin 2004-2005, et meie selline õhtukalda vaade, mis on me nimetame seda Viidemani pargiks, mis jääb Viidemani tänav otsa ja kus on siis see õhtukallas ja vaiknekallas ja kus nad seal kõik kokku saavad. Väike liiva tänava kant seal, et sinna ehitada selline kaldapealne, korralik kaldapealne, kus saab siis nii-öelda seda õhtuvaadet nautida ja see on ka nagu üks visioon, mis on, ei ole veel päris paperile jõudnud ja Urmas juba mainis ka seda läbipääsu siis uue mõisa ja praeguse hommiku kalda vahel, mis on tänaseks juba jõudnud sinna maale, et piisaks juba ainult tee ehitamisest, et tee alus ja tee kate, nii et meri on juba nii-öelda täidetud saanud selle ajaga. Nii et ütleme, need ligipääsud randadele või mere äärde on üsna head muidugi, nii nagu Urmas ka ütles, omad probleemid on meil Krimmi holmiga. Ja see teine pool küsimust oli, et kus siis aurulaev sõidaks. Noh, ma usun, et kui aurulaev ükskord olema saab, siis ta sõidab siin aastaid ja aastakümneid võibolla ja öelda täna, kus ta nende aastakümnete jooksul kõik peatuma hakkab, on võibolla väga raske, aga esialgu vähemalt selles Riverwaysi projektis on siis üks peatuskoht meie promenaadi paadilainutus sild, mille linn nüüd järgmise suve alguses peab ära ehitama või suve jooksul, siis on juttu olnud sellest, et ta võiks Noarootsi sõita, sõidab Paraleppa, tõenäoliselt võibolla peatub Bürgermeistri holmil ja kus võimalik ja kas ta nüüd kursali taha täpselt pääseb seda ei tea. Et, ja meil pole ju seda laevagi veel täna ja räägime alles sellest, kuidas seda teha. Täiendav küsimus sellele, et kui sa
kui ees lahest rääkida, siis jaamaajas on olnud palju paate, nii nagu taga siis promenaadi sillaski. Et milline, kuidas sa näed, kas seni, kui sa ütlesid, et on tehtud plaane, kas praegu on tehtud plaane siis ka selle vana jaamaoja puhastamiseks, paadisilla taastamiseks, sest et üks hea koht võiks olla ju see, kuhu selline aurulaeva juurde pääs rajada. Praegu seda ligipääsu seal ei ole, see jõe või ojas etted on ummistanud selle ära, ise käisi mõõtmes tokiga. Nii et see võimalik ei ole. Kas plaanid on mingit selle süvendamiseks, puhastamiseks? Kes vastab? Urmas, kas sina tead? Kui me seda aurulaeva projekti alustasime, siis alguses me tahtsime, see oli 4 aastat tagasi, eks? Siis oli veel Raute muuseum ja sihtasutus Haapsalu ja Läänemaa muuseumid olid isegi olnud mõttes veel meil. Siis oli üks mõte küll, et see aurulaev läheb Raute muuseumi üheks osaks, Raute muuseum kirjutab projekti ja siis ta on seal ja sealt hakkab ta siis sõitma. Siis me seda kaalusime ja aga seal on mingi kala on selles asjas sees seal, kas mingid oovused või mida mingi jama seal on igatahes. Kalad teevad kogu aeg ilmselt. Aga ma ei oska, siis kaaluti ja õnneks või kahjuks tuli see aurulaev tuli siis läbi lakki, eks. Eks siis kiire vastus on see, et kui ära puhastada, siis on võimalik see ligipääs saada ja lahti hoida, kui laevad sõidavad. Ma kellel paat on, mulle ei ole, sul on, miks sa ei sõida? Okei, okay, läks isiklikuks. Aga kas on vahepeal tulnud küsimusi rahvaseastel? Jää palun. Mul ongi selle aurulaeva kohta küsimus Urmasele, et sa räägid hästi tihti meie vormis seda, et oleks huvitav teada, kes on meie, kes on need meie, kes tulid selle aurulaeva projektiga välja. Ja teiseks, kui mõistlik on praegu see aurulaeva projekt üldse, kui meil on nii palju seda rannikut teha ja igasugu muid asju, et kas see on väga prioriteetne? Meie, no üks süüdlane on uul risk. Aurulaeva tegija siin. Siis on Peeter, siis on Krista Vilta, siis on oli Elle Altmets, kes läks nüüd kolledžisse õpetama. Ja siin on veel lätlased, kurat on veel süüdi. Tegelikult me aurulaev tuli Haapsalu inimeste mõtetesse, kuna soomlased käisid siin uhkustamas enda aurulaevadega ja olid väga populaarsed, teenisid päris palju raha. Ja see projekt elas oma elu, kuni me saime Jaaks Kiidu Eesti Läti Interreg programmist ja meil on täna võõrast raha on 86 000 eurot on olemas. Nii et raha on olemas ja suur osa rahast on olemas. Olen täiesti veendunud, et see jälgisin siin 2 aastat tagasi või oli üks soomlane väikse aurulaevaga oli siin. Ilma reklaamita teemis päris hästi, nii et see on kasumlik projekt, kui see aurulaev tasuta nagu kätte tuleb ja isegi võiks väikse raha eest. Aga siin on, tööd on sellega teinud päris mitu ja päris mitu inimest ja ma arvan, et see aurulaev tuleb. Ta küll ei ole nüüd aurulaev aurik, ta on väike laev kuni 15 meetrit ja kuni 12 inimest nüüd, kuna peame natuke tagasi tõmbama. Aga tuleb ja võõra raha eest. Mitte võõra raha eest, meie kõige raha eest, aga mitte oma taskust. Linn muidugi paneb oma finanseeringu, see on ikka nagu kõikides projektides. Kas on vahepeal tulnud küsimusi? Tohib ma kommenteerin seda pisut.
et mis puudutab, et ma saan aru, et see küsimuse põhituum oli selles, et miks just Auru laev, et kui on kuskilt võimalik taotleda toetust, siis ma mäletan ka, kuna ma töötan maavalitsuse arengu ja planeeringu osakonna juhatajana, kui lätlased tegid meile ettepaneku, et millised on teie prioriteedid Interregi programmi. Ja siis me käisime koos arenduskeskuse inimestega, käisime omavalitsusi pidi ja käisime ka linnas. Ja linna prioriteet lihtsalt oli sel ajal Auru laev. Selles ongi küsimus, et programmid on avatud, meetmed on olemas ja taotleja lihtsalt siis taotleb vastavalt oma prioriteetidele. Et oleks võinud ju ka mingid muid asju sealt programmist taotleda, aga see oli linna prioriteet. No nii palju täienduseks, kui, kuna mind juba ka mainiti siin, siis täienduseks nii palju, et see projekti nimi, tööver nimi on Riverways üldse, et seal on Lõuna-Eestis käes on nagu juhtroll selles osas ja kanuu matkamise juurde sai kõigepealt ka jakki matkamine siin rannikul vandud ja siis küsisime, et umbes nii, et kas aurulaev, meil on üks väga vinge asi veel, et aurulaev, et see on unikaalne, kellelgi Eestis ei ole veel. Ja siis, kuna see on nüüd perioodi lõpp ja strateegiline veeturismi toetamise projekt, siis see sai üllatuseks mille kõigile, sai tegelikult raha, et kõige selle kajakinduse ja kanuutamise kõrval. Et selles mõttes, ega mujalt seda raha nagu väga palju mujalt võtta ei olekski olnud sel hetkel, aga nii palju siis infoks. Kas on vahepeal küsimusi? Lisaks, keegi tahab küsida. Lisaks kommentaar selle Auru laeva kohta, et tegelikult on Auru laevaga käib kaasas ka paat ja paadi peale saad panna 12 jalgratast ja selle jalgratta paadiga ja Auru laevaga saad sõita siit sadamast sinna Noarotsi sadamasse. Et see oli ka üks argument ja projekti nimi jah oli Riverways. Ja loomulikult nagu ikka nende projektidega käib kaasas igamine suur hulk raha turunduseks. Naaberriikides siin, nii et just eelmisel nädalal oli siin sel teemal ka arutelu, nii et linna ja maakonna tuntus selle projekti raames saab tõsta kõvasti. Peatuskohad kajakkidele on mõeldud Noarootsi, Stanilani, nii et kõik vormsi kaasa arvatud, nii et neid kohti ka turundatakse seal raames. Jah, aga vahepeal... No, talvel tõstatakse need asjad välja ilmselt, aga palun vahepeal oli küsimus. Tegelikult mu küsimus saab sellega, ma olen ise olnud üsna mitme paadi ja laeva eks juures ka tõsi mitte küll aurulaeva tegemise juures, aga kindel ma muidugi olen, et see aurulaev lisab atraktiivsust ja toob Haapsalu rahvast on ju merele ka, mida on äärasti vaja, sest et ma arvan, seal teisel pool linna otsas meie armsad sõbrad pole üldse seda mered näinudki. Aga tõepoolest, kas olete kalkuleerinud, mis aasta eelarve võiks olema ja kui pikk selle aurulaeva hooaeg üldse võiks olla? Et tegelikult ma olin jätta spikrin öelda, et see on üsna lühike, paar kuud kõige rohkem. Ja see ülalpidemiskulu on üsna suur. Et linnal peab olema selle jaoks oma väike eelarve ka ja kas ei võiks olla näiteks järgmine aasta teha mingisugune katse lihtsalt selliseid aluseid, sellise suuruses on liikumas küll, et panna üks liin juba käima, et linn väikse toetuse paneks selle peale. Sellised laevad on Soomes. No sa ju katsetad iga suvis nende jahtade ja muude asjadega. Aga sina ka ei maksa endale palka. Vahepeal kui nii palju kui sellest aurulaevast juba jutt on, siis lisaks selle projekti raames on veel üks kai mõeldud ja Rannarootsi muuseum on ka partner selles projektis ja Rannarootsi muuseumi juurde tuleb ka kai, mis on siis sel hetkel, kui läheb edukalt ka süvendamise projekt, siis võiks saada ka nende ajalooliste Rannarootsi laevade hoidmiskohaks. Sinna maani, kuni siis meie suur ja vahva puulaevakeskus Bürgermeistri Holvil valmis saab. Aga... No tõks Söönbergi, no ise sa ju nende, noh,
koolifirmadega kui paned selle faktiliselt samasuguse, küll ilma mootorita värgi, eks tahate need reisid käima panna. Aga muuses sellesse ületarve nii sulle kui Kaljule vastuseks olen olnud ka kunagi paadi või laevaomanik Rock City, umbes sama asi, umbes sama suurus, noh, diiselmootor küll, meeskond peal, tuli otsaga väga hästi, toidma oleks väga hästi tulnud, aga tuisud ei viitsinud, noh, neil olid muud asjad teha, meie kaptenid. Täiesti hea business. No aga see, kui sul on, noh, tegelikult me oleme, äriplaan on välja mängitud, on lühikesed sõidud, tund kaks, ind on, noh, nagu see soomlane siin käis, ta tegi, ta sõitis siit sadamast välja, käis tagalahel, või seal, mitte tagalahel, seal, noh, vaatasime seda linnasiluetti, tuli tagasi, maksis, ma ei tea, kurat, 10 euri vist. Ei krooni see selle, sest ta oli krooni ajal. Ei ta, no üldse, et maksis mitte väga, ütleme siis, maksis 10 krooni, aga see käive oli tal selline, et ikkagi, no see on, kui hästi majandada, siis peale ei pea maksma. Aga nüüd, kui see mere turismist palju räägime ja see suureneb, elavneb, siis muutub järjest tähtsamaks ka mere ohutuse küsimus. Ja Merle, palun. Alusta ja teised siis võivad jätkata. Kuidas te näete mereohutuse parandamist siin Haapsalus ja võib-olla miks mitte, kui ainult Haapsalus, siis võite laiendada terve maakonna peale, kui teil on neid eid selle kohta? Jah, see on teema, et on meil ju olemas vabatahtlike reservpäästerühm ja nemad on täna siis mitte nüüd vist kõige paremini hoitud ja hillitsetud situatsioonis, et siin on täna veel pädevamad isikuid, ma näen Ahti Oleskit siin üle laua, et kui talle sõna anda, siis millised on nende vajadused ja soovid, et iseenesest kindlasti on niisugune vabatahtlikkuse ärakasutamine, heas mõttes ärakasutamine ja nende toetamine absoluutne noh, küsimus, millel siis on jällegi diskussiooni küsimus, et praegune istuv linnavalitsus siis teab täpsemalt numbreid ja vabatahtlikud siis oma vajadusi. Nii et sellise valdkonna toetamine, see on vajalik ja sellega tuleb tegeleda. See on selles mõttes absoluutne. Kas teised kandidaadid tahavad täiendada? Mul tuleb alati küsimuste peale, millega ma ei oska otse täpselt vastata, et siuke natuke nalja heitmise tuju. Aga absoluutselt on see, mis Merle ütles, oluline ja vajalik. Ja vist ei lähe ühtegi suve mööda, kui piirivalvesti sõida mu tädipoeg välja ja tema sõbrad kaasas, et tirida mõni kuivale jäänud jaht uuesti püsti või vabasse vette. Õnneks vist siin Haapsalu lähedal selliseid väga traagilisi õnnetusi ei ole toimunud, aga näiteks võib-olla käib ka mereohutuse alla see, et pärast promenaadi valmimist märkasime, et ohtlik on ja üks lugupeetud volinik juhtis tähelepanu, et puudu on ohutu veest välja saamise võimalus. Lisasime promenaadi rinnatisele kollased redelid, parandasime mereohutust, et merre kukkunud inimene saab kergemini veest välja. Aga kui mõelda, kas meri on ohtlik, siis seda kogemust meil on ju ka siin aastast 2005, et selle peale oleme ka mõelnud, et mereohu eest ennast kuival maal kaitsta. Ja Haapsalu linn on vaadanud oma planeeringud ja eluaseme nii-öelda krunditud alad selle pilgu küll, et ükski ehituskõrgus ei oleks vähem kui 2,2 meetrit või 2,5 meetrit. Ridala vallast leidub praegu küll veel planeeringuid, kus on 1,6 meetrit üle merepinna nulli.
mina ei tea, kes sellest vastusest nüüd aru sai. aga Urmas, et kui maapiirkondades toetavad kohalikud omavalitsused tuletõrge päästeüksusi, siis kas sina näed, et võiks toetada ka veepäästeüksust Haapsalu linnavalitsus, kui sina linnapeaks selle saada? Küsid raha või? No muidugi küsib. Et võib-olla selgituseks nii palju, et reservpäästeüksusel on saadud ju piirivalvelt laev, eks ole, on ka üks paat olemas, ühe mehe varustus, kes siis peaks välja minema erinevate silmastiku oludes, on suurusjärgus 10 000 eurot, on 8 suurusjärgus ja mehi peaks olema siis 4, 5, 3 paadis pluss veel vahetused, eks ole, ütleme siis kokku 6 meest, eks. Haapsalu linn olenemata linnajuhtidest toetab alati mõistlikke taotlusi. Et Ahtil on väike lootus, sest et mis saaks olla mõistlikum kui see, et te päästate inimesi ja sellega teenite raha ja siis muul ajal vahepeal ka siis olete valmis ohtude kaitsmiseks linnahüvanguks. Okei, aga see ei ole... Jah, et siin Peeter soositab kõrve, et nii kaua kuni piirivalve siin, mis on muidugi Holmi arengu suhtes võiks olla kuskil natuke mujal, et saaks Holmi või pürgemest Holmi välja arendada, aga nii kaua kui piirivalve siin on oleme ikkagi suhteliselt turvalised. Ka, kas on see vabatahtlik päästesaak siin või ei ole? Et ikkagi esimesena reageerivad siis piirikad ja päästajad, et ei olete siis, kui nad väga kaugele ei viitsi ja pikaajaline protsess teete välja, on vist nii. No igates on tehtud väga suur samm, nii et suur tänu teile, aga nüüd varsti hakkab ka uut kaid otsima selleks, et Mereteede Amet tuleb koristab selle siilatsi kai varsti ära. Ja, no, kõik linnapead ju lubavad ju ettevõttu spetsialisti linnale tööle võtta, et siis tõenäoliselt siis see spetsialist siis otsib ettevõtjatega head koostööd ja noh, et mitte ainult siis sadamate vahel seda pudelit õlut juua ära, vaid et need laevad, mis natuke ripakil on tegelikult viikanil on samamoodi, hoiab Tallinnas oma asju, kuna siin Morobelli juurest on ta nagu kuuldavasti ära aetud ja teie alus on ka nii suur, et teil on sama lugu, et kui tõesti nüüd välja tõstetakse, siis sadamatest siis on see tõsine probleem, et mitte, et linn peaks tegema ka koostööd ilmselt siin Rohuküla sadamaga, mis on nagu lähim koht, kust siis edasi pääseks. Aga nüüd saalile, kas on veel küsimusi? Rahvas teab juba praegu, keda valida. Küsimus ei ole, et siis hakkame vaikselt otsi kokku tõmbama. See on kolm lootusetut juhtumit. Mis? Kolm lootusetud juhtud. Et kõik teavad niigi. Et vahepeal oli jutt ka rannast, et siis et see rand on nagu tore ala ja et ja noh, lennukad ideed ütlevad, et süvendame randa ja kõik, et mis selle randadega siis edasi teha, siis see on nagu lõputeema nii öelda. Paraleppa rannas on infra olemas, üle Paraleppa vee siin teisel otsas on Vasikholm, kus ka karavani autod on endale pesitsuspaiga leidnud ja infra praktiliselt puudub, siis kuidas näete seda arendamist? Alustame Peetrist. No, Haapsalu inimesed kasutavad 4 supluskohta. Üks on Paraleppa, teine on Vasikholm, mõnedele meeldib väga Viik
ja mõni mees ütleb, et no, ainuke õige ujumiskoht on karjäär. Ja täna on ju see madal meri tegelikult see kõige suurem probleem, et me võime siin ükskõik millisest supluskohast rääkida, kui ikkagi ühel hetkel on palju sooja ja päikest ka piisavalt paistnud, siis on sinivetikas sees ja ujuma sinna enam ei kõlba minna. Ma olen aru saanud sellest, et meeter ja madalam vesi on kindel kasvulava, kui on piisavalt päikest ja kui Merle siin enne ütles, et meie lahe või tagalahe selline keemiline seisund on halb, siis see tähendab eelkõige ikkagi fosfori ja lämmastiku olemasolu ja fosfor ja lämmastik on teatavasti mineraalväetis, et noh, sellises madalas soojas ja päikesekülases vees, kus on veel piisavalt väetist, noh, kasvabki kõik, et mina ise, ma arvan, et ma käisin paralepas ujumas siis, kui ma ise veel mõelda ei osanud ema käekõrval. Ja ma väga nagu, rand on ilus, aga ujumiskohana ma ei usu, et seal oleks palju tuleviku, sest et seda rannajoone muutmise juttu, noh, mina ei suuda väga tõsiselt võtta, et me võime seal kõike teha. Seal on kunagi olnud mäletate võibolla vanemad isegi passeinid, kus juba nõukogud ajal prooviti siis midagi lahendada selle suurte inimeste. Passein oli 2 meetrit sügav, aga vist aastas paar korda ikkagi jäid inimesed ratastooli sellest passeinist seal, et hüppasid vette ja me oleme seda arutanud siin Urmasega ka iga sild või ujuv sild merre kuskile sügavamasse vette on paratamatult lõpeb sellega, et keegi on hüpanud, keegi on kukkunud, jälle on neuroloogia aiglal tööd või hoopis keegi surnud, et see on nagu päris kehva ja selles mõttes seis. Aga rannana või sellisena arendada paralepat on täiesti mõeldav, sest et me oleme sinna pand ka, sellel suvel sai sinna pandud uusi atraktsioone ja seal on kena päikest võtta ja palli mängida ja selliseid asju teha. Aga võibolla on tõesti sellel mehel õigus, et jaujumiskoht on karjäär kõige lähemal meile. Või viik. Lastele meeldib väga viigis käia. Ja arvan, need on niisugused perspektiivsed asjad. Ja võibolla on isegi vasikolm parem kui paralepa. Nii et... Ja vasikolmi sai see aasta tehtud ka natukene midagi koos veevärgiga. Et seal on üks vähemalt üks puhta veeautomaat, et iga üks, kes taab oma joogipudeli täis panna, ei pea poodi minema raha välja käima, et saab sealt seda võtta. Et siuke tore asi. Urmas. Käisin suve alguses, käisin paralepas ujumas. Tavaliselt käin vasikolmis ujumas. Panen küll kummi plätud jalga, et saaks rahulikult merre minna. Kus sa koera ujutad? Koera ujutan sinna, kuhu alguses lubasin teha slipi. See on... Bürgermeistri olmi peol. Aga mis puutub nüüd randadesse? Just tuli meelde, et tegelikult kus noot on? Oli siin kuskil. Oi, noot. Noh, tegelikult üks veeparendaja ja randade elavdaja on ju noot enda paatidega. Et see on, noh, ma väga arvan, et... Kanalisse igale poole.
Et peaks nagu liiva tooma koos tsemendiga või? Ei, see peaks tooma niimoodi liiva või see liiv ei kõlda. Me oleme, minu teada on sinna viidud igasorti liiva ja see mitte tuule ei vii seda liiva ära, vaid viivad ära sügistormid. Aga kui on selline märkus, et viiakse valet liiva, siis ole hea, sa oled laia silmaringiga mees, näita, kust võtame ja proovime. Aga ma kardan, see on ekke, nagu venelane ütleb, tengina veeter. Nüüd tengina voodu. Okei. Okay. Aga noh, ma hakkasin kiitma, ikka saad sõimata, eks? No, tegelikult no, sinu selline entusiasm peaks olema, no nagu kas või, no ma algus rääksin, no mehed, purjespordikool ei ole kõige paremas seisus, no tulge, pange enda see kuradi kamp kokku, no algus 4 aastat tagasi loodeti hirmsasti, et tuli Messias Reivik, noh, palju ta teid siin aidanud on. Õnneks nüüd leidis vähemalt õiged aktiivsed rentnikud, kes siia maija, eks? Noh, vähemalt söök ja jook ja pidu on hea, eks? Aga noh, kahjuks on see, 2 sadamat on arendatud, ja, aga 3. sadam, noh, mis siin parim on see, et see roheline monstrum päästeti ära, kui ta ära uppus, eks? Noh. Et noh. Aga jätame selle liiva siis praegu ja sadama. Aga tuleme see on, noh, arutame seal tarkade inimestega, kui on võimalik sinna normaalsemalt liiva tuua, siis muidugi tuuaks. Ja siis Merle, palun. Aitäh. Et jah, hea ja normaalne ujumiskoht, ütleme, täiskasvanud inimestele, see on nüüd küll üks asi, mis Haapsalul kindlasti peaks olema. Ja mind nagu natukene kummastab see, et kui 2 meest on nüüd oma vahel arutanud, et kas panna mingisugune sild või mingisugune tornimoodi asi kuskil või mingi bassein, et siis tegelikult ikka linna juhtida päris nagu niimoodi ei saa, et see ei ole nüüdki eraettevõtte, et linn on natukene suurem ja laiem süsteem. Et siin on täna mitmeid kohti, kus tuleb välja, et kas on erakohtumisi või 2-3-kesi midagi arutatud, siis ka see liiva küsimus praegu on ju ilmne näide sellest, et ei ole spetsialiste kaasatud. Et niisuguseid avalikust puudutavaid asju peab ikka natukene laiama põhjalisemalt ja pikemas perspektiivis nagu vaatama ja arutama enne, kui kuskile mingi liivakoorem viiakse või mingisugune asi ära tehakse. Ja sestab siis pikk eesmärk ja see mõte ikkagi ju peaks olema, et Haapsalus oleks väärikas ujumiskoht ja tulebki siis erinevate, ma ei tea, spetsialistid, et ma ei tea, kuni teadlasteni välja leida mingisugused lahendused, tehnoloogilised lahendused, mis iganes, et kui siin oli juttu promenaadi kaldakindlustamisest, kui see oli siin kokku varisemas ja võrreldes Vasikaholmi projektiga tehti eelistus, et promenaadi hakatakse renoveerima, siis täna seal ju kõik töötab ja toimib ja samamoodi siis tuleks leida, kõigepealt tuleb kokku leppida, mis on prioriteet ja siis tuleb hakata leidma lahendusi. Ja mitte ainult oma vahel vesteldes, vaid siis kaasates inimesi, kes teavad, mis moodi need asjad käivad ja mis on nende tegevuste mõju ja tulemus. Sest tulemus on ju tähtis. Aitäh. Ja superrannast nüüd oli küsimuseks ju, et konkreetselt ka midagi superrandadest või see oligi, et kaasata spetsialistid ja hakata lahendama, see oli see? No superrandade olukord absoluutselt ongi ju Haapsalu kui merelinna teema ja meie küsimus on sellest konkreetsest ujumiskohast täiskasvanutele. Et see on see, mis puutas, minu eelmine vastus oli seda sellest ujumiskohast. Okei, okay, aitäh. Ja mul on Merlele üks küsimus. Esiteks spetsialist, teil on Heino Tamm spetsialist, sinu ajal viisime ka liiva. Viisime. Miks me viisime sellist liiva, mis rakatus? Oota, küsimus oli, oota ära sega vajal, jah, palun vasta. Aga me viisime toobalt viiva mitte, et Valgevene karjärjestus on praegu ja auras ära. Ja teine küsimus nüüd, kuna ma arvan, et kui sa Merle televiisorist vist esinesid, siis kui sa kindlasti sa konsulteerisid spetsialistidega ja minu küsimus on selline. Kuhu te teete sellise täiskasvanud ujula, mille puhul te kasutate promenaadi kaldakindlustuse elemente?
Need on allegooriad ja paralleelid. Sa said võib-olla natukene valesti aru, et seal oli mõeldud seda, et kui promenaadil olid niisugused tehnoloogilised lahendused, siis kindlasti on võimalik leida mingid lahendused, et Haapsalusse tekitada ujumiskoht täiskasvanutele. See on, kui eesmärk on, et oleks ujumiskoht, siis tuleb sellega tegeleda. Ja kui me lepime kokku, et me seda ei suuda või ei saa või et ei ole olemas maailmas niisuguseid lahendusi, et meil Haapsalusse tekiks siia mere äärde ujumiskoht, noh, siis see on ka kokkuleppe, see on otsus ja sellega tuleb lihtsalt leppida. Nii ongi, kokkulepped. Okei, aga kuna nüüd Urmas küsis, siis ongi paslik lõpetada kogu seda jutuvooru just küsimuste vooruga. Merle, mõtle... Kas sul on nüüd, kuna sinu käest küsiti, siis on sul võimalus küsida, kas Urmase või Peetri käest üks küsimus ja Peeter mõtleb ka vahepeal oma küsimuse välja. Mul on repliik veel enne. Haapsalus on kaks tunnustatud ujumiskohta. On Paralepa ja Vasikolm. Seal on lippväljas, seal on rannavalve, seal mõõdetakse temperatuuri ja ongi kaks ujumiskohta on. Äkki. Ujuge. Äkki Merle kodukohas uuemises ei ole ujumiskoht. Okei, aga nüüd siis küsimus. Aga palun, su küsimus. Kellele? Kellele sa soovid? Palun. Üks küsimus, üks küsimus kummalegi üks. Küsi ühe käest, üks küsimus, üks kõik kumma käest. Ma küsin Peetri käest, et ta rääkis siin karjäärist enne ja soovitas, et on neli ujumiskohta, seal hulgas üks on siis karjäär. Et ta tegelikult ju teab, et see karjäär on keelatud ujumiseks, et kuidas seda nagu mõtlesid tegelikult? Karjääris ujumine on omal vastutusel, nii nagu on viigis. Et see on lahendus Haapsalu ujumiskohaks? See ei ole lahendus, aga inimesed, kes iga päev vett kasutavad, kes teevad trenni, kes on sead sportlased, on Eesti meistrid, kasutavad ujumiskohana viiki, mitte viiki, karjääri. Ja lapsed, kellele meeldib sügavamas vees solistada, kasutavad viiki ka muude ujumiskohtade kõrval. Ja Peetri, küsimus Peeter, üks kõik kellele kahest. Tahad sa midagi küsida? Ei tahagi. Okei, aga siis võtame otsad kokku. Teil on, ütleme, minuti jooksul siis aeg teha kokkuvõtte mere teemal, kas ei midagi ütlemata, soovida kellelegi midagi, tervitada kedagi, kasutage seda minutit oma parema äranägemise järgi. Nii et võtame õhtu kokku. Teie minut hakkame Merlest, palun. Aitäh. Mina teen nagu neid järeldusi tänasest õhtust ja vestusest, et kui siiamaani siis ei ole mitmetel teemadel kokku veel istutud, siis neid ettepanekuid nüüd siis laiema seltskonnaga arutada kas purjespordi kooli teemat või ujumise koha teemat, siis ma saan aru, et üks kõik, kes siis järgmisel perioodil linnapea toolile istu, siis minu puhul on see a priori kindel, et ma neid kohtumisi teen. Aga kindlustunde ja hea tundega lähen ma siit ära sellepärast, et ka istuv linnapea ja ma loodan, et ka abilinnapea neid siis ikkagi ette võtavad, et see diskussioon siis nüüd alguse saaks erinevatel teemadel, erinevate osapooltega. Ja kõige tähtsam on muidugi see, et Haapsalu peab saama uuesti väga hea maine merelinnana, et meil oleks hea kuulsus siin ja seal pool. Aitäh! Aitäh! Urmas! Nagu siin kaardi peal nägite, siis järgmise 4 aasta tööpõld on päris lai, mis eeldab seda, et juhid peavad olema konkreetsed. Mis puutub nüüd dialoogi vajalikusse ja ka olemasolus nii purjetate noorema generatsiooni kui vanema generatsiooniga, siis see võiks nagu parem olla just noorema poole pealt, et noh, Priiduga ma olen vist suhelnud ükskord tänaval jooksid ette ja kaks korda, et ükskord oori ajal, eks noh, tule küll, Indrek on käinud, oleme arutanud päris kõvasti ja noh, vanemate värk on tulemus, on olnud päris hea. Ja Haapsalu on merelinn, see suvi näitas, et Haapsalu on väga ilus merelinn, palju jahte,
purjelaevad. Mõtlik paus. Aitäh. Peeter. Jah. Kõlama jäi täna nagu minu jaoks see Krimmi Holmi teema ja enne kui me siia tulime, Marko istusime ja täna natuke sellega tegelesin veel ka kord üle enda peas ja tegelikult on lahendused olemas ka Krimmi Holmile. Ja tahaks öelda, et see on ilmselt meie linna kui merelinna niisugune kõige häbiväärsem koht täna, kus on tegelikult kõige ilusam koht on Haapsalu inimestele kinni. Varem meid täis, et siin on ilmselt võimalik tõsiselt midagi rohkem teha kui võibolla me oleme seni teinud või see oleks niisugune prioriteet, millega me ilmselt tegeleks. Aga täna jäi käsitlemata üks meie võibolla ainus maavara, see on korraks oli vilkses läbi see meie muda asi. Ja Haapsalu maavara on meie muda. Ja õnneks on meil olemas siin kompetentsikeskus, kes nüüd juba vist toimib ja oma nii-öelda tootearendust muda teemal ka teeb ja ma loodan, et Haapsalu saab oma mudaga kuulsust juurde. Ja kui seal on jõudu vaja, siis linn on seda enne olnud, ehk tulevikuski. Aitäh. Aitäh kõigile ka, kes tulid kohale. Ärge kohe ära minge, sest et siin ettevõtja toimetab ja teil on kindlasti istumisest nagu ja on kurk kuivaks jäänud, siis kastke oma kurku siin ettevõtja juures ja ma usun, et linnapea kandidaatidega saab nelja silma vestlust jätkata, me kohe tõstame selle ekraani eest ära ja saate moodustada sinna järjekorra, aga aitäh uuesti kõigile, kes tulid ja tehke siis õige valik pühapäeval.